Sayo bersihke loke depe rumoh sayo. Ado bangkai anok anjing mapuh, keadae basoh. Ketiko sayo bersihke loke guno kayu, hanyo lalak daripado bangkai tu keluar daripado loke. Lalak tu keno kaki dan tange sayo. Perlu ko sayo sertu air tanoh kaki dengan itu? Tok perlu. Nah, lalak tu mari pado mano tok tahu, setuh tok wajib, tok tahulah keno ko tidok keno ko, lagu mano, lekak ko tok lekak, mako tidok yakin. Apabilo tidok yakin, baru tok wajib sertu, tok wajib basuh dengan air tanoh. Lainlah kalu keno betul-betul yakin, sekalipun lalak mari mano. Kito pun tok yakin dio hinggap keno kaki, keno tange ko, kito tok yakin jugok. Nah, betul ko dok, nekak ko dok ko, ha, mako tidok wajib. Kaedoh dio kalu bendo tok wajib, mako tok perlu. Tok wajiblah kito basuh dengan air tanoh.